Laporan dari Jalan Sriwijaya. Video, Pak. Oke, sekitar 1, 2. Mohon atensi segera dari pihak pertamanan maupun BPBD. Ini sudah 3. Ya, di sana juga ada. Empat. Dari mana, Pak? Dari listrik PLN ya? Siap. Dari Bagas Mangpol, Pak. Lima, ada mobil 1 yang tertimpa. Pak, mohon izin dari Bagas Bangpol. Ini yang punya mobil gimana? Baru datang nih, Pak. Yang punya mobil di mana? Kurang tahu sih, Pak. Iya. Siap masih. Ini. Ya. Dari BPBD masih ada di Karangjasi juga. Ya, ini 2 mobil. Ini laporan dari Bagas Bangpol. 2 mobil, ini juga. Oh ya, selain dia, Iya, masih dikonfirmasi BPBD yang masih dia. ini Pak, ini. Iya.